ulo hai. Ang hambai yapharo chini neta netri no, bishesh bhabe jara shikkito retired wng phainai chini sir song rok oro tongo, borokno belai hambai ma yapharo, karon phwrwngwi phainai borok rok, borokni obiggota onek kaham hai se, cherai rokno phwrwngmang phwrwngmang ekta jaga sogrw borok, borok kaham bujio borokni somporke, borok ano logi rio, belai hambai yapharo, norokno jotono hambai yapharwi. Ang puila kaisa golpo se sanani muchungo hai. BJP no naslejaknani bagwi borok khoroksa taklai golpo swikha hai. Abono muitu wngkha ang sak sak mwnwio hai. Rajbari o raja rani tongo, raja alada tongo, rani alada tongo, haino le chini raja rok bo agi Maharaja bai Maharani rok eki nogo tongya borok. Maharani ni alada nok wngo ebong Maharaj ni alada nok wngo. O jora jora se raja bai rani malaio borok kok salai. Hwnkhe Maharani ni bagwi je samung tangnai, abo to pachika no hwnle. Chwng agi Khowai rogo nok bara tongkhai pachika de narak hinwi ma swnglai belai. Hwnkhe Maharani ni bagwi pachika tongo. A pachika Maharani no phai sakha phung je Bikas achaikha, Bikas achaimani bagwi Maharani misti chadi. Ni misti pai Maharani no rwphaikha. Maharani bo khusi wngkha, Bikas achaikha. Bikas achaimani bagwi misti mankha. Maharani bo khusi wngwi Maharaj bai malai phuru sakha phung, "Maharaja, Rajprasado Bikas achaikha, aboni bagwi misti chadi." Maharani bo Maharaja no misti rwkha. Maharaja bo khusi wngjagwi bini pura montri sobha korta rokno ringwi sakha phung je Bikas achaimani deshni, rajyoni jotto projarokno misti bitoron khaidi, tukri ki tukri misti paiwi bitoron khaibaikha bung hai se. Ulo hwnkhe ang le sibang ma mwnwi hai ta. Ulo khe Maharaj hothat muitu wngjakkha bung. Mo Bikas sabo. Bikas achaio hinwi pura misti bagwi paikha, kintu o Bikas le sabo. Kebo abo khus khailiya Bikas sabo. Maharani no ma swngjinai. Maharani swngkha je, "Maharani, o Bikas sabo?" Maharani sakha, "Ang bo siya. Ang o Pasighan se ma swngnai, je bo se phai puila sabai." Pasighan no nungwi Maharani swngkha, "Bikas ni jonmo ni bagwi se misti bagwi charimo Bikas le sabo?" A Pachika sakha bo, "Abo kebo ya, Rajbari ni gadha, korai hai gadha kwrwi diba. A gadha ni bwsa achaikha, a bwsani bumung Bikas. A Bikas achaimani se sara desh ni borok misti chakha." Hwnkhe a golpakar no bo sakha, "O Bikas asole sabo Tripura rajyo?" Tripura rajyo a Bikas khe gadha ya. A Bikas wngkha BJP phung hai se. Borokno thokok sukha hai se. 5 bochor age BJP rok phai Tripurani borokno thokokma sara kunu kok saliya. Aphuru to borok tongthok laikha hai se. Miss call rwdi, miss call rwkhe se chakri mansinai. Sabo CPM khainai tong siba aphuru. CPM nokni borok rokno, cherai rokno bujogwi se manliya. Sunil Deodhar bole boktita ri sai se tongkha, "Miss call do, chakri le lo." Gaba chakrini bagwi jotono thangkha. A miss call rimani phone number BJP sorkaro phai 1 bosor bising kwmai thangkha. Ang nije khai naikha hai se, omo kuno thokai kok samaya. Ang khlai phuru khai aphuru sao upobhokta ni oro incoming call ni facilities kwrwi kha hinwi sao. Ulo khe kwchwk kwrwi kha number. 2 mas age sabo jani phone khaima khai bo borok ni wngwi thangkha number hai. Ei je thokogwi saka borokno, borokno kintu thokogwi mang bo vote naharkha hai. Yang o IPFT rok bwswk khe changa wngkha. IPFT rok kintu porishrom khaikha hai. road block khailaikha, nini langta langtingwi tiptam khaina tongsi bahai te. Je Tiprasa thansa wngkha aphuru bahai te. Boromura thanglaikha ble. Ani sinijak Uttor Maharnipurni khoroksa borok, bo bini rice mill phalwi 45,000 rang ri khaisa aro a Bormura andolon chol mo ghotona hai. Are desh chini ha chini sason wngsinai, Tipraland se mansinai, rice mill phalwi ri rikha bo rang. Rikha chini kormochari, doctor, engineer, police officer rok bosta ki bosta mairung thangwi rang thangwi tuni kha aro hai. Kintu a IPFT no porjonto BJP rok thokok kha. Bahai khai? Ananto Babu song tong le. 14 lakh chwng khobor nai tong aphuru. Ekbar Agartala ni Guwahati bir thangmani 14 lakh taka SpiceJet ni flight bai bono tlangwi thango hai. Matro 28 jon da 22 jon asugwi thango. Joto seat khali hai. Ha? Ta oisa tun rwphika te 14 lakh. Talangwi tam sakha borokno, ta wana di norok. Nirbachon paikhai Tipra Territorial Council rirnai ADC onek kwrak wngthanai hai. Abono norok Tipraland hin sa. Bwkha suja soi rilai phika. Noita de atta seat tublai oro phaijaka borok. Aphurun fail khai rijak kha. 20ta seat o noita yapharwi borok tang yaphar kana. Tabuk ang uansuk nai. Borok khe chongkha seat naharwi tam khainai. Territorial Council se mansinai hwnkhe ba abono yachakma chawai. Kintu tini 5 bosor lai thangkha, boro Territorial Council wngkha tabuk. Kichu kwrwi hai. Biplab Deb, nini Amit Shah song phai saka, 50,000 bekar no proitek bosor chakri na bo. Ang sirin se khwnatokjak kha phuru. Je chwng to rin maliya, chwng birodhi o tongwi chwng mungsa ri maliya. Mannai, mannai rok manphan mansi tong. 50,000 chakri thwng tongma kok. 5 bosoro 2.5 lakh bekar chakri mankha mu. Koijon chakri mankha tini? Mo thokok maya doba. Tarpore Sarbo Shiksha ni kormochari rok saka. Sarbo Shiksha nok kuno chinta ta khe, nok joto permanent wng thanai. Biko khoroksa bangliya bole permanent hai. Fix pay chakri khainai rok saka. Fix shobdo se tonglak Tripura o hai se. Ang takbo muitu tongo, bwswk style khai saka Roton Nath hai se. Ha? Fix pay thakto na. Ni sa hai. Biko kwrwi kha bole, fix pay le to fix pay, a fix pay no fix pay hai se. Borok naina thangkhai, gorib mojdur khai chanai, abono bo thokok kha. Cherai rokno mobile rwna hinwi riliya, cherai rok bo thokok kha. Jara chakri khai chanai, borok bo thokok kha. Thokok ya kuno borok no kwrwi khai. No uansuk nai de. BJP Bamfront le naina thangkhai, hamya hamya hamphano sromik rok le borok aswk thokok liya hai. Ri chari doni bwlai hai. Dophani bagwi uansukna thangkhe ha kosok kha chini, abo dukho hai. Kintu rega sromik rokno rile chari kha borok hai. O BJP rok agi sao 200 din kam wngnai. Borok 200 din, 100 din no se thik moto rili hai. Ha? Chini ayang o kwbangma chini bachwi songrok sao, o munusun tongmung da tangba khailiya te regan kam hin sao hai. Phungo bo photo, dibor bo photo, sarik bo photo, photo puja, daily photo puja wngnani. Salo se waitham hai. Omo tamo tongmung ba hai. Borok koto kaham hamya tongo, bwkha tongthok tongthok ya tongo. Kam rwkha, kam khlai ridi, payment ridi. Payment rok bo tini kam khe khe tei der mas pore se thangwi payment mano. Tamchai bachinai borok thokok kha. Chwngno Tiprasa rokno BJP jemon thokok kha, proitekta dol chwngno thokok kha. Dosoroth Deb, tini oro chwng bai achukjak bisingo kebo CPM party no khlai kha agi hai. Nischoi tongo oro hai. Lam kwthang tongphuru CPM bo saka, Tiprasa rok nok ta wana sidi. ADC no rokha khainani bagwi inner line permit chwng chalu khainai. Saya de, 93 salo TUJS Congress government no harinani bagwi kwchak rokni abo borokni isteharo se sika borok je amra ADC elakai inner line permit chalu korbo. 20 bosor aboni pore Manik Sarkar mukhyamantri wngkha. Biko tini porjonto inner line phailiya ble. Bini bagwi chwng uansukna nangnai. Kwchak bo thokok kha, BJP bo thokok kha, joto thokok kha chwng. Kishore Kumar ni kaisa gan tongo, ang abo nangjago hai se. मुझे हर किसी ने लूटा, चांदनी ने भी लूटा. Kaisa gan tongla alag alag cinema ni gan tongo hai se nok khna de. Chwngno lutiya, Tiprasa rokno lutiya kuno dol kwrwi khai. Bini bagwi tini ha bubagra Maharaj soyong bwchaui tini rajniti khaina kun dorkar kwrwi bini. Ananto Babu thangkha sa sao. Maharaja rok rajniti khai tam khainai. Bini rangni bo dorkar kwrwi, nokni bo dorkar kwrwi. Jora jora Maharaj bo tekto wngjak le. Bo nini absao tekto bini bokhorogo sojjo wngjak ya hai se. Nini 2.5 taka, 10 takani jamelan kok bo khnana nai ya hai se. Bo ekta rajan bwsa hai se, bini rajani tongmung raja rok bong biyal kwrwi hai se. Tangwi tini oro phai jonogon bai nwng ang hai borok bai jonosobha wngkhe kap kabwi mukti kwlaijago tangwi. Bo sable ani buma, ani buma Rajmata phano ano aswk hamjakma riliya hai se. Ani Tiprasa rok je mwswkha hamjakma phunukha ano. Ang tei Animesh oron thangmaliya hinwi sa sao bo hai se. Ang hoi thwi painai, hoi Tiprasa rokno kaisa ri klang sinai. A mukti juddhoni bagwi se kintu tini bubagra oro bwchaui Tipra Motha dol khai tongo. Bini bagwi chwng joto ma uansuknai. Bubagrani kapmano nugwi tini wansa dophani borok porjonto Tipra Motha khai borok bo ma hinle Tiprasa rokno borok manthai ma rwnai. Tini je thwinai Nomo Sudro, tamo Nomo Sudro bini bumung? Surmani? Pranojit Nomo Sudro. Bo je thwimani, bo sam bagwi thwiba, wansan bagwi da thwiba. Tiprasan bagwi thwibla bo. No wansugwi nai da o kok rok hai. Khe chwng Tiprasa rok, chwng Tiprasa wngwi se chini bagwi, chini hani bagwi chwng thwinani ready kwrwi. Chwng amtwi borok ma sininai. Tini chini sir chwngno retired wngjak oro nugwi. Chwngbo kha tutungma, kha rago chini hai. Ha? Tini retired borok rok, borok rest khai busuk bwsa twi tongnani borok rok. Tangwi tini mo kwchangma o borok phai meeting o attend khai bai. Hani bagwi wansugwi phai bai. Tam mana tongba. Retired borok bo kite chakri sa sanjino bai. Ha? Pai kha bole nong bai jotono. Sudu chini thinangno, chini bobishyotno khakrobwi klangnani bagwi retired borok phan tini chwng bai thansa himlai tongo. Mono chwng ma wansukgo. Bubagra chini thinang bono chwng puitu ma chanai. NC tubui maliya, Dosoroth tubui maliya, Bubagra simi se chwng wansugwi mano, mo borok simi se twi ri phaini. Ang Animesh Debbarma ang bo mone khaio. Onek borok rajniti khaikha chini hao. Kintu Bubagra jokhon thansani slogan twi rajniti khaikha, Bharatborsho ya ble England o London o porjonto nungwi British Parliament o chini Bubagrani kok ma sarikha, eto boro somman, kuno MP montri da mankha bahai te? Ha? Omono tam hwnwi sanai ang thani kok se kwrwi omon bagwi hai se. Je England o thangwi Bharatborsho ni onek kendriyo montri se chance mai hai te. Bubagrano nung twlangwi aro Tiprasani dukhoni kok aro sarikha. Ebong tini biswo United Nation borok sio Tiprasarokni mo 5000 bosorni bongni desh, bongni rajyo, bongni manthai, bongni rajyo wngna nangnai abo kintu oroni Tiprasarok siman slai tini biswoni kotor kotor leader rok Bubagrani bisingtwino abo sika kintu. Ha? Tini ja thansa, jodi BJP chwngno kiriya hwnkhe tangwi chwngno nung twlangkha. 24 tarikh o ang bo tongmle Delhi o hai. A dino bo Bubagrano sajak kha hai. Ang sao camera ni bwskang no hai. Umtwi kok sana nango jora jora hai. Bwswk nang 200 koti twlangdi. Kintu nini a land ten abo bad ri. Bo saka ani dorkar kwrwi hai. Rang bai ano tei ani Tiprasano paina chesta ta khaijai. Ebong a dino Bubagra saman kok ang sangatik ba wansuk khai. Norok jara BJP khainai montri rok, norok kebo Gujarat ni, kebo Madhya Pradesh ni, Delhi o nong tongna nok kwrwi, sorkar nok riya khe nong nok kwrwi hai. Kintu ang raja ni bwsa, ang tini raja, Ani Bhopalo nok tongo, ani Delhi nok tongo, ani Kolkata o mehel tongo, Shillong o tongo, Tripura tongo. Ani nok tongnan chanan ani obhab kwrwi, kintu ani kaisa no obhab, ani borok rokni thani hani sason ma rwnai. Abo saka bo hai. Ebong kapnai bo ta waisa ang nongno sao, bo dukho wngjago. Oro kebo IPFT wngwi takbo vote bwsai tongo, CPM wngwi vote bwsai tongo. Kabo Maharaj aborokno nugwi hai se. Hari, nukha bwlai chwng. Gono Mukti Porishod khai chini Ogur Babu. Dophan bagwi kok sana thangjani melar ma to bujak khai se bo. Ha? Lachijagwi buino sarakliya aswk se kok hai se. Je dol khaiwi ani dophan kok saimya ang party office ang bujago. Sabo bu abo bo chwng sio hai se. Bo montri ni bwsla bu abo porjonto chwng birodhi dol khaide tei chwng sio. A bodol khaide dopha yok sama mannai ba. Ogur Babu je oron theke prarthi rosaka, omonle bono ang hambai ma yapharo hai se. Dorkar kwrwi oro. Bui thansa wnglai tongma jora bo chong khna hai se. Thansani mo movement to ha rokha khainani juddo o ang Ogur Debbarma tangwi o thwino nogo ang tabuk kebengwi tongnai. Dhonnobad hai se. Omo hai bo hai joto borok jodi wngkhai tini thansa tep dokhamung hai se. Tam dorkar? Kwkwrwi kha oro kebo kuno da khainai? Aborok se tini buini wanjwi wngkha thuruk twiwi gurilai tong khai, nini Tipra khorok bwswk tong nini logi hai se. Ha? Nwng uklogo bo nahar di hino jara bwchanai rokno. Bwskang nahar khe onek kichu nugo. Uklong bo ma naharnai hai se. Uklok bwskang jara naharwi himya. Bwskang simi jara himnai rok. Buphuru je uklok twi sabo phai nono riphaino nwng nini dis tongla kahai. Chwng uklok bo ma naharnai. Tini chwng bak bibak wng tongnani jora ya. Ha? Oro vote bwchari kha, hwnkhe no, okay, vote bwcha kha. Emon borok IPFT khainwi no vote bwchari di. Je borok chini Young NC dol swnam phurun simi tini jora jara oro lorai khai tongnai. Bono bwchari di. Omo ekta juktin kok wngkha mo. Abo bad rwui kuno bukhuk Joyonti bo kintu rajniti bai jukto ya hai. Mo bini kuno somalochona khaimaya. Are hai hingke ba oroni je kuno bwrwino sosai are nwng bwsa phai di hinma kha wng lai. Ahai khe desh seba wngnai diba? Tini ang Asaram bari bwsai Chamu bosti sinikha ang, ang bwsai hwnkhe ang Chamu bosti siniglak khamu. Tini jodi ang oro vote bwsaya hwnkhe nini Kochubari siniglak khamu, tam kam le ang aro thangnai bai te. Samung to tongna nangnai ble. Bolongo jodi ang muya phainan thangya, orai kholna thangya hwnkhe tam bagwi le ang bolongo hap tongnai bai te. Elaka berai man bo kaisa uddesyo tong ble. Tini ang oro vote bwchanan phaiwi Purbo Behalabari boro nini Nengti para hin ponto khwnai ang nije ma mwnwi khe hai se. Ha? Ha? Langta Lengti para ang khwna bo. Aro ponto tini thangwi meeting ma khaikha hai khe sini o. Eibabe desh berai desh guri khai tongnai borok rok. Desh ni neta netri wngwi borok mwchango. Borokno chwng vote riman. Emon borok tini Maharaj ni thansa no kebengnan bagwi bwchakha nirdol wngwi hai se. A nirdol prarthi na nini nogo phaio na nini elaka phaio. O TV camera bwskang nukjak nukjak sao. Animesh hamya, Joyonti hamya, Omok hamya, Dilip hamya, ang joton kaham ano vote ridi. Are dur to dur porjonto khaiya. Bazar phai kok thaisa saya. Nogo asugwi se bo vote thumnani raji hai se. Oron borok khe aswk de buka ba. Bini bagwi kok kwrak ma sao. Asarambari kendro apswk nirokkhor borok kendro ya hai se. Oro Doctor Hiralal Debbarma hai borok achaiman jaga. Doctor Satyaranjan Debbarma hai achaiman jaga. Joint Director Dilip Debbarma, kwbangma doctor, engineer, MA, BA pass, gore gore amchai amchai o tongo hai se. Oro o batparin khela choli hai se. Je nogo achuk achugwi TV camera nung nungwi ano vote ridi, ang se joton kaham, abo khe vote riglak hai. Chwng sojak ma tongnai, chwng proman ma rwnai mwtwi borokno je o Asarambari Bubagrani login tongo, hajar hajar vote bebodan khlaiwi chwng proman ma khainai Tipra Mothani omthai wngkha Asarambari. Oron theke no choba chwng chengnai, abo chwng proman ma rwnai. Omo kuno thwng tongman kok ya, Bubagra phainai. Agami 11 tarik bini bagwi chwng time naharjak. Bini kok bo narak phainai, norok khwnanai. Tabuk ang thangnai, 8ta o bo bai malainai. Bibinno kok salainani tongmiya, thangnani tongmani. Hor 12:30ta jora quarter o borok 1:30ta o se thu, tei oisa bwchakha. Abai Ananta Babu tini kok rok sinse bini hololo bololo wngma thangkha phungo hai se. Thwi maya hwnkhe borokni hayung kok kwrwi. Juddo thuya chaya khe juddo khaio. Wngya khe juddo wngya. Daily phung 9ta o bwchawi, gi bai mai chawi, khwnai milik khai khali abo juddo wngya hai. Juddo o tukuya musuya bo khabrum ma tongnai hai. Mo chini bagwi juddo. Chini bobishyot ni bagwi juddo. Mo juddo jodi chwng harwi thangkhai, mo dophani kuno value tonglak, nok wansugwi di nogo thangwi hai. Ekmatro chini mo juddo joy wngma khe sara Bharat borsho tini naharwi tong. Kuno somoi Tripura ni nirbachon no twiwi Hindi channel, Ingraji channel rok kuno somoi borok kintu analysis khaiya. Tripura no thak paio. Rajdeep Sardesai hai borok age NDTV ni star ekjon anchor. Bo tini Rajbari phai bubagra bai photo rok bujak phaikha. Film actor Aamir Khan porjonto charged up wngwi Tripura phai vote prochar khainani kok rwkha bubagra. Abo kom kok ya ble. Nini statehood Greater Tipraland dabi tini film actor, tini deshni prokheto sangbadik rok khorang yachakha, khana cricketer phai mano. Ahai kheno deso ekta choba wngo, o khorang toro hai. Chwng Jontor Montoro thangwi boktita rwo. Abo ki hainda magna thang bai. O khorang desh chaloknai rok bukhunju thang kwlaio hai. Onek borok ano hwno, bo tangwi deputy CM man tongo, gari man tongo, nok tongo, beton tongo, tangwi lub wngwi bo MLA bwchai tong. Kok sanani bagwi, chwng ki position ni bagwi diba? O Bidhan Sabha thangwi kenarok bai bwchawi yasi suri kok salai mana nanga nai. Chwng tei sarinda tamnai, daily albai tongnai, amtwi borokno MLA montri khai desh kuno din chwng rokha khai mi hai. Chwng ma sichanai hai. Torkon khatire torko rinani bagwi amtwi kok samani amo chai hai. Jottono chwng pal khorang ma yachak lainai. 17 number chini polling booth center ni office chwng tini udbodon khaikha. Ebong chini jara mo program nai tongnai hasteni joto takhuk tei bukhuk tong chwng sanan muchungo. Khatung khaja khai mo poro tila no hwnle norok. Bo tila no bo kotor wngjak bai kha, na borjak deng kha, na tamo. Ang uklogo yasi sur phunuk omon joton kotor tila bo. Kaba abon bagwi o bor tila o tini ang khai chongmani tila kuchugon ma thangan kintu mai kheto se twi tini oro meeting laisio. Khatung khaja khaino o kwchangma jora bo bwskango kwbangma chini bukhuk song achukjak, oroni sengkrak rok, yango chini senior borok rok achuklai chwng desh dophani kok salaima tongo. Pineapple, anaros symbol o chwng vote ma rwnai taklai. O vote rima bo ang proitek bar khwnao. O voting machine 1ta baji khe bokhorok gorom wngjak phung abo. Machine nosto hoiche. Nga tulainai, selainai, lerlainai, tam wnglainai. Taklai aboni bagwi chwng chini sotru rokno 1 second, 1 centimeter phano chance rina uchit ya. 1ta ni age chini bukhuk song bishesh bhabe tuku yakoi 7ta ni simi line romwi vote ri pai de. Ar ani je pineapple anaros sakan simi gonibo tin, tolan theke gonibo tin. Tei kaisa wngkha. Oro আমি জানি না, আমি বাংলায় বললাম না। অনেকে ভোট দিতে জানে না এখনো। O pineapple symbol khe ba pineapple thepajak a saka sino haite. Abo bai ki pungsinai ba haite. Are amtwi wngjakha. Biko hai wngsla non vote rwma bo pus pungya ble hinwi sao haite. Are ang bo thang naima jora phuru. Ang bwsa phuru 2003 o ang bo a booth center naimani ani paran booth center ani yongbwrwi khoroksa vote ri tong hai. Biko pus pungya ble hinwi sao. Aro aro ya ble yongbwrwi. Aboni yang butam aboni borabor ni aro se sindi. O ne aro Sinlai ma to. Aborong bo kaham khe nai ma sinnai chwng hai. Hai. Yagra bwkhago aboni butam tongo, aborong kaham khe phwrwng rohor bai di. Ebong tei kaisa wngkha jara mokol nukya rok. Borok bo salaina muchung ta, hai ta. Jara mokol nukya rok, borok kintu ahaino ang bo chosma khulokha ang nukya se hai. Kintu mo thupka ekdom bo bwrwi rok bo koli kan phai tam colour joto sio hai. Amono mokol nukya hai kintu idea o vote ta ri da vote nosto wngnai. Logi borok tlang thangdi chini party ni warrior rok tongnai ba nijeni bwsa bwtwi busuk no tlangwi thangdi norok. Ebong aro swngnai kintu je vote nahanai officer rok, "Didi, koi vote diben?" hinwi swngkhe, "Anaros," hinpa sana swrwng thang. Aro jodi sata rwkhai, kumbu ba rwngkha paikha hai te. Ha? Abo hai jeno wngyang ne o anaros kok kaisa no norok bo phwrwngma rohnai, swrwngma thangnai. Hwnkhe le chini vote khom khom khe chwng mannai. Tripura hasteo chini sorkar bo wngnai, Asarambari bo jidinai, kuno wananan kwrwi. Ekmatro chwng jeno bhul khaiya wngnani, mistake khaiya wngnani, aro aboni bagwi se chwng prochar khlailai ma tongo. Tei kwbang kok saliya, norok kwchang tei ang bo kwchang, an bukur bo kuno buphang bukur ya hai se omo, ang bo kwchang bo. Tei norokno saja sasti riyai jothesto bujikha norok. Belai belai hambai yapharwi ani kok ang oron mwthaksino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.